Alright, partial fraction. Sebab ini dulu supaya kamu tidak akan terlupa. Sebelum kamu buat partial fraction, tolonglah semak dulu. Perlukah kita buat long division? Yang kedua, factorize completely dulu if needed. Okay, sebelum kamu buat partial fraction, sebab kalau kamu buat sebelum baru kamu buat ini akan salah. Okay, so proper improper fraction, kalau kamu ingat, kalau number biasa, yang proper fractionnya 2/3, 1/17. Okay. Tapi kalau 3/2 boleh tukar pecahan tak wajar kan? 3/2, 1/1/2. 5/4, 17/6. Kalau 3/3 pun boleh tukar pada 1 kan? 3/3? Ya, 3/3. So top lebih besar ataupun sama dengan nah. Okay. So sama juga untuk fraction, tapi kita bukan tengok numbernya lah, kita tengok apa? Degree ataupun powernya. Kan? Okay, so kamu tengok proper tak semua ni? Yang pertama tu di atas tiada x, di bawahnya 1x. Ataupun di atas tiada x, di bawah ada 2. So x kuasa 2. Di sini x kuasa 2, di atasnya x. Sini x kuasa 2. Yang ini Kuasa X kuasa 2, di bawahnya kuasa 3. 3. Sebab x square lepas saudara x lagi. Darab x dulu pada. Yang ini x square, yang ini x cube. Okey. Atau sebaliknya, kalau atas x, di bawah pun x. So improper. Ataupun atas besar, bawah kecil. Yang ini Sama. atas x square, bawah x square. sama. So masih improper. Okey. Ini kuasa 3, kuasa 2. Kuasa 3, kuasa 3. 4 kuasa. Kuasa 3, kuasa Kuasa 2. kuasa 2. Ini kuasa 3, kuasa 3. Ini kuasa 4, kuasa 3. Alright. So yang mana? Paling tinggi, kuasa paling tinggi. Oh, kuasa paling Kuasa paling tinggi. Sebab x cube tolak x, dia bukan darab x. Kan? Ya, Pak. So yang mana perlu long division di sini? Yang pertama 3/1/x square. Perlu long division? Tidak. Yang kedua tidak. Yang ketiga perlu. Itu mana? Atasnya x, bawahnya x kan? Oh, baru mau sama. Sama ataupun lebih besar. Yang keempat Perlu. perlu. Kelima Tidak. Perlu. atas x, bawah x square. Tidak. Keenam 3/2. 3/2 tak perlu lah. Tak perlu sebab atas yang 3, bawah 2. Saya gimana? Iya. Perlu. Perlu cube. 3/2. Yang ini 2, 3. 3 dia perlu. Tidak. Okey. Tidak perlu. Perlu long division. Iya. 2/3 kan? 2/3, 2 bagi 3. 2 di atas 3 di bawah. Ya kan kalau dia katakan aja Itu kan sudah. di bawah tu lebih Besar. besar. Tidak Dia perlu. dapat tak divide. Tidak dapat tak dia di divide kan? Ya, betul. Yes. Tapi yang selalu No. terlupa ialah bila dia sama. For example, x per x tambah 2. Which you can do long division x plus 2x. Betul? Bukan. ini. Salah. Iyalah X. Yalah, sama salah lah. dalam X. Sengaja. Apa? Ya. Yep. Long division. Oh. Sebab x dengan x. So letak Dia dapat 1. So x tambah 2. Tolak ada reminder. tinggal Negatif. negatif 2. So macam mana tulis? Ingat balik ke anu. 17 bagi 3. 17/5. 3 tambah bakinya Tambahnya 2/5. negatif 2. So X kan?
X per X tambah 2 sama dengan hasil bahaginya yaitu 1. 1. Bakinya? Negatif. Tidak. Enggak. Sama dengan Tolak 2 per X tambah 2. Ini bang, kalau lupa tulis ini. Bukan dulu mana ya? 17 per 5. Yalah, hasil daratnya 1 kan? Bakinya? Iya dulu kan bisa buat je R macam gini. Kita tahu lah itu. R mana? Jadi 1. Oh ini kalau ada dia punya bahagi sini. I think itu apa gak pecahan tak wajar mungkin 17 per 5 sama dengan 32 per 5. Tapi sama juga kan? Yalah sama, itulah maksudnya. Oke. 17 per 5 3 15 2. Lepas itu 2 pergi ke R mana? Begini ya. 3 dari 3 ke 5. 3 2 5. Tapi ada cara lain? kenapa jadi tak darat ya? Mana? Darat. 3 tambah. Yalah ini pun notasi tak bagus. Ini maksudnya 3 tambah 2 per 5. Notasi yang tak bagus sebenarnya. Macam darab kan? Yang tak konsisten dengan apa? Nombor percampuran bila kita tulis sebenarnya maksudnya 3 tambah 2 per 5. Ada satu cara lain, terutamanya kalau kecil begini, actually not too difficult, iaitu 3 2. X bolehkah dibahagi dengan X tambah 2? Tidak. Sebab dia tiada X tambah 2. X bagi Iya. Dia tiada tambah 2 kan? Letaklah tambah 2. Tambah 2. Itulah bagi. Kekurangan 2 kan maksudnya negatif. Kau letaklah tambah 2. Kekurangan 2 Masuk pindah sini. Kau boleh sembarang kamu tambah 2. karena Tolak balik 2. Lepas tu potong-potong kosong. Kita letak tambah 2 supaya 1 tolak 2 tambah 2. Katalah. maksudnya Kalau negatif 2 nampak lah. kita perlukan 2 tuh. Kita sengaja tambah 2 supaya dia boleh. Paham. Kenapa tidak tambah lain? Bagus soalan kamu. Sebab di Ya bawah, tambah lain kamu tak di boleh bawah. bahagi. Nanti enggak terbahagi. Kita ikut di bawah tu kan. Tapi dia katakan X tambah 1 per X tambah 2. Dan kamu kena fikirlah, X tambah 1 tambah 1 tolak 1. So jadi 1 tolak X tambah 2. Sama je. Kita pulang lah, sama je. Ya, just another peringatan bila ada pecahan dan bila ada negatif. Kalau kalau ini bagi ini 1 kan. Nah, tolak 2 bagi itu. Iya. 7 tolak 3 per 7. So 1 tolak 3 per 7. Ya. Peringatan saja bila pecahan, ini maksudnya ada kurungan. So sama gak ini 2? Negatif A tambah B dengan negatif A tambah B. Tidak. Ya. Letak kurungan Iya. Karena negatif ini maksudnya untuk seluruh semua. pecahan. Ya. Kalau ini untuk A saja. So bila kamu tulis pun berhati-hatilah. Ya. Sebab kalau ini dia sebenarnya negatif A negatif B per X. Ini negatif A plus B per X. Tidak, masa bila kita letak pecahan begini, understood sudah dia adalah kurungan. Kan? Nah, berhati-hati. Jangan tertulis salah. Yang kecil atau yang kan yang ada tu. Yang benar.
Kak Rosina Muslim. Muslim Pro. Gara-gara yang anak isu bawa yang gitu aku bilang Muslim Pro. Oh yang Iya. Terus di pondok oleh Israel. Yang ini? di tek gitu. Oke, ini long division lah kan? Iya. Yes. Tuh macam sangat long nih. Cukup kan tempatnya? X cube x square plus 1 x square x cube plus x square tiada kan? Ya. Kita perlu lah kan? Ya. Negatif? Ya ke? Bakunya X. Kenapa sendak? Mana tiganya? Tambah tiga. Iya, sorry. Bujang. Saya mau tunggu si Bujang. Oh, oke. Oke. I know what to show you. Tak boleh buat apa sudah kan? So, bagaimana kamu tulis jawabannya? X tolak X tambah 3. Oke. Begini kan? Nah, ini yang salah, hati-hati ya. Kasih naik Kejap. tambah. Coba kalau begini dia akan tolak X tambah 3. Iya. Alright. Mau kurungan kan? So, tambahlah dulu. Tambah Jadi se-X kuasa 2 negatif X se tambah 3 per X square tambah 1. bukan ada kosong X kuasa 2. Tapi sebab atas bawah pun tiada kan? So, that's why I didn't put. Kalau kamu letak pun tak bisa juga kan? Dalam case ni lah. Okay. Kalau kamu mau tukar kepada tolak, bolehkah? Kalau kamu mau tukar tolak, dan ini jadi Positif. X tolak 3. Kalau maulah, kalau tidak biarkan sajalah di atas pun. Tanpa kurungan dapat. Ataupun tukar kepada 3 tolak X kan? Ya 3 tolak X biasanya. Tolak X lah senang. Tapi kalau dia negatif X tolak 3, Negatif X. katakanlah kalau jawabannya negatif X tolak 3. Nah tolaklah tadi itu yang betul yang setulis pertama tadi. Hai. Betul, kedua pun betul. Hanya Setulis X tolak X tambah 3. tapi jangan saja begini. Kalau begini salah. Salah kan? Salah. Iya. Salah. Iya. Enggak, because when you put kurungan mana? X tolak 3. Katanya negatif lagi 3. X. Nah, ini yang betul kan? Ini yang betul. Iya. Masalah kalau ini jawabannya dan kamu tulis begini memang salah. Enggak, kalau itu kan negatif. So, tadi kan kita kalau negatif X negatif 3. Oh, so negatif. Oh, oke. Paham. Betul. Jangan. Oke, the first step ah. Second step, Oh, factorize completely the denominator. Kadang kalau disengaja je tak faktorkan dulu kamu. So ini apa? 3 X tambah 3. Lepas tu Denominator mana? pembawah. pembawa. Lepas tu Ini input yang bawah. X square tolak 1. Di bawah. X titik satu. X tambah 1. X tolak 1. Factorize ah. Kalau dia tak factor, kamu yang kena factor. Oke. Yang kedua, we are talking about partial fraction ah. Atas X tambah 1. Donate. Tak perlu. Di atas itu ada juga. No point. Untuk partial fraction dan juga of course first thing kamu cek ialah atas kuasa 2 di bawah kuasa 3. So tak perlu buat long division. Oke, biarkan saja. Teruslah buat kamu terus saja ke partial fraction sudah. Iya, bahkan
atas. Nanti kamu tengok yang partial fraction nanti ialah kita faktor di bawah supaya apa? Oke, yang ini sebab nanti kita akan pecahkan. Yang ini pun kena faktor juga. Boleh nggak faktor? Boleh kan? X squared plus X plus 1 boleh nggak faktor? X tambah 1, X tolak 1. Tak akan dapat balik X. Ya. Ada guna kalkulator? You find the roots. Saya coba ikut dengan X squared plus X plus 1 boleh nggak faktor kan? X Maksudnya dia tak dapat X. X square. Kalau 1 dia dapat 2X. Kalau negatif 1 dapat negatif 2. Kita guna itu 1. Mana dapat? Tak dapat as in is complex root. Kamu nampak I kan? Okay. So maksudnya kalau kompleks biarkan. Yang kedua, boleh nggak vektor? X square plus 2X plus 1 vectorize dapat apa? Negatif 1 Jadi apa vektornya? X plus 1 dengan X minus 1. X plus 1 X plus 1 X plus 1 X plus 1 Pasal 2 lah tu. Ya, pasal 2. X plus 1 square. Macam tambah dia tu. Hati-hati ya kalau guna kalkulator. Bila dia one root ada kalkulator akan tunjuk 2 kali, ada kalkulator tunjuk 1 kali je. Okay, so kompleks root tak perlu lah. Yang itu perlu. Yang begini perlu, yang begini pun perlu lah. Okay. Kalau irrational root sebenarnya X square tolak 3 boleh tak kita factorize? Bila kompleks tak payah factor. Ya. Boleh tak factor ini sebenarnya? Mana tu? A square tolak B square. A plus B, A minus B kan? So ini sebenarnya 1 per X plus X minus. Apa di sini? Ya, ya. Puncak No, maksud 3 Pak. You have to use this one. Kan? Sebab kalau dia X square tolak 9, X tambah 3, X tolak 3 lah kan? Tapi dia 3. Puncak mana 3 tu? Yes, punca 3. Punca 3 sepatutnya. Tapi untuk partial fraction biasanya mereka takkan guna inilah. Sebab nanti banyak pula set kamu mau kira. Okay, lepas tu barulah kita tengok sebenarnya what are we trying to do. Boleh pakai punca. Sepatutnya lah. In fact kalau dia puncanya asalkan dia ada real root, dia memang punca kan. Hanya kadang-kadang itu kan negatif B plus minus punca pasal 2B square minus 4AC. Sepatutnya buat juga tapi biasanya tak ada soalan begitulah untuk level ini. Okey. Dan juga kalau kita mau buat long division, okey, contohnya inilah long divisionnya. Inilah soalannya. Kamu nampak di atas X square kira apa X square. So bila kamu buat long division, kamu divide by yang sudah kembang kan. Sebab kamu akan buat X square begini, lepas tu X square tolak bla bla bla. Tapi akhirnya di sini kamu rasa di bawah kamu mau tulis apa? Yang sudah kembang ke yang belum kembang? Yang belum Belum kembang. Sebab nanti kita akan gunakan ini juga. Okay. So what's so special about this? Ialah contoh kalau kita ada dua fraction begini dan kita tambah ataupun tolak. Okey. Ini saya sudah kira, kamu nampak dia akan jadi begini kan? Sebab ini darab ini darab ini darab ini kan? Fraction biasa kan? Okey. So kamu akan nampak bentuk ini di sini jadi darab. Sama juga di sini, sini. Okey, tengok atasnya, ini satu nombor. Yang ini ada X. Terhapus yang di atas sekarang. Di atas, yang ini kebetulan terhapus X dia lah. Tapi fikirkan, yang atas ini kan, bolehkah di X square? Kalau dia Mungkin nggak di X square. Tidak jadi anu. Mungkin nggak di X square? Mungkin nggak dia akan jadi X square?
kalau di sini hanya number biasa. Tidak kan? Tidak kan? Okay. Yang di bawah itu tapi ini boleh X square pula. Slope memang slope memang X square kalau yang di bawahnya itu. Tapi bawahnya Di X cube. X cube kan masih Slope bukan masih tak akan dapat long division. masih tak dapat yang irrational itu. Oke. So kalau dia linear, kalau ada 2 X tambah A X tambah B, kita tengok contoh dari contoh pertama sini ya. Sekejap, satu lagi. Bandingkan kiri dan kanan, yang mana lebih senang dari segi bentuknya? Ini dengan ini. Kanan. Certain situation kamu akan rasa kanan lebih senang, certain situation kamu rasa kiri lebih senang, kan? Tapi yang kanan itu, Kanan kita. Kanan. Kanan kita. masalahnya kanan ialah darab kan? Ini tambah tolak, kan? So ada situasinya tambah tolak lebih senang dari darab, kan? Tambah tolak. Nah, terutamanya nanti kamu tengoklah pengamiran. Pengamiran bila tambah tolak kita boleh kamil, bila darab kita tak boleh kamil. Ada formula pengamiran untuk darab. Pembezaan pun tambah tolak senang dibezakan kan. Kalau darab formulanya sangat susah kan. Nah, so antara satu kegunaannya lah untuk fraction begini. Oke. So kita nampak kalau di bawahnya ada dua linear X tolak 1 X tambah 3, dia boleh pecah balik kepada dua pecahan, satu dengan pembawa pertama, satu dengan pembawa kedua, dan di atasnya adalah nombor biasa. Oke, bermaksud apa-apa bentuk yang begini kita boleh pecahkan balik kepada dua pecahan pertama kedua, atasnya adalah satu nombor yang tidak diketahui, tapi kita akan carilah nanti. Oke, so praktis dulu bentuknya. So yang pertama nih 3 per X tolak 1 per X tambah 1, kita akan tukar kepada bentuk A per X tolak 1 tambah B per X tambah 1. Nanti kita akan cari A tambah B lah, tapi praktis dulu. Kalau ini dia ada C. Dia ada 3. So per X tolak 3 per X tambah 2 2X tambah 1. So A tambah B tambah C. Very good. Yang ketiga, A per X ya X saja. A per X tambah B per X tolak 1. Yang keempat, X tolak 4 X tambah 3. Iya. A per X tolak 4 B per X tambah 3. Salah. Sebab X square. Ya, sebab do long division dulu. Tertipu lagi. Yang kelima, X square kan? Bawahnya X cube. Oke, tak tertipu sudah. So A per X tambah 3 B per X square tolak 1. Ya, salah. Wrong sir. Do long division first. No, tak perlu. Salah. Atasnya X square, bawahnya X cube. Ya, factorize dulu. Pasti sir. Do long. X tambah 1 X tambah 1. Jadi ada 3 sama C lagi kan? Yes, X tambah 3 X tambah 1 C X tolak 1. Tapi macam mana kita mau cari semua ABC ini ya? Sama kan dengan yang atas itu tuh. Sama dengan yang atas. Jangan penyebut.
Pembawah. Sekejap, ini adalah Ini apa? Persamaan kah identity? Identity. Bermaksud dia benar untuk semua nilai X. Benar, semua nilai. Oke. Sekejap, practice a bit juga dulu. Pecahan jangan lupa macam mana kita gabung pecahan. A per X tambah B per X. So bawahnya XY, atasnya AY tambah BX. Wih, banyaknya. X, Y, Z. Jadi A, Y, Z. Nah, yang penting Pak. Y, Z, B, Tambah X, B, Z. X. B, X, Z, C, X, Y. Dia ambil orang punya. Bila dia ambil orang punya, bahagialah dia. Okay, so langkah-langkahnya sebenarnya begini. Bila saja dia suruh buat partial fraction, first step always cek dulu perlu ke tidak long division dan juga perlu ke factor. Dalam kes ini, no need. Okay. Second part, write the correct form. So bila dia 4 per X tolak 1, X tambah 3, kita tahu dia bentuknya apa. So itu kita let dulu let. A per X minus 1 plus B per X tambah 3. So we need to find the A and B dengan Samakan dengan combine balik. So bawahnya X tolak 1, X tambah 3, A kena darab dengan X tambah 3, B kena darab dengan X tolak 1. Okay, sebelahnya so sama sudahlah pembawanya. So again this is the identity. So bila identity true for OX. True for OX, so maksudnya kamu substitute apa-apa saja X yang sesuai Dan yang senang. X senang. So first step of course X equals to 10. Nanti jadi kosong pula, nanti ada yang pula 2. Kosong? Iya, sengaja kita mau jadikan kosong. Masalahnya 1. Nanti jadi kosong di bawah. 4X kan? Oh, okay. When you compare, of course, kita tak akan compare di bawah. Kita akan compare atas. 4X kan? Saya faham, sebab tak boleh bagi kosong kan. Tak perlu di atas saja. Kita compare yang atas saja. Sepatutnya perlu tulis lagi, but understood lah. Okay, so X sama dengan 1. Yang mana? Iya 4. Kurungan kata para. Ya, kurungan. Kurungan bertemu macam X. 4 sama dengan 4A. Tetap. So A sama dengan 4. Satu lagi. Ya. Setuju. Itu aja kan. Setuju. 4 sama dengan 4A. 4 sama dengan 4A. Iya, so A sama dengan 1. Negatif 4 itu 1. Habis. So A sama dengan 1. Ya. Beratkan dengan ada lagi. Iya, kalau dia tidak minta pun A dan B, kamu yang sendiri letak A, B. Dia suruh kamu tukar kepada partial fraction. Banyak dia cara cari X. Banyak cari cara X, of course. Mau cari lagi gitu. X tolak 1. Lepas tu tapi B kan negatif 1. Tolak 1 per X tambah 3.
Belum lagi. Cek balik. Oke, cek lah. Of course in this case boleh kamu darab balik kembang lah ataupun guna suitable value. Tapi masuk ke mana? Masuk ke mana? Masukkan Ke kedua-dua belah. Kan ini jawaban kamu kan? Kembang lah yang sebelah kanan kan. Yalah, tapi kalau dia terlalu susah untuk kembang nanti kembang boleh jadi silap. Kalau saya suka guna apa? Nah, guna 10 kayaknya. Boleh. 7 ke 9 ke? 10 lah. Kalau 10 4 per 9 13. Ini pula 1 per 9 tolak 1 per 13. Kira je lah. Karena kalau kita kira ini. The same. 4 per? Satu itu. Guna lah kalau kita tekan je. Okay. Benar. Ya, 16. Juga. Yes, sir. Tentu lagi. Nah. Aku bisa menjawab. Okay. Okay. Cuba yang ke ini, yang next one. First step apa? Tentukan sama ada ya boleh atau tidak. Perlu long division atau improper atau proper. So ini Proper. ada ruang. Tidak boleh di Atas 2 bawah 3. 3, sir, di bawah 3. Proper. So tak perlu lah. Yang atas tu perlu ke vektor? boleh. S² plus 1. Boleh ke vektor? Ini nanti terhapus S² plus 1 boleh ke vektor? Tidak. Kenapa? S² plus 1 mana boleh vektor? S² minus 1 baru vektor. Kalau boleh vektor pun ialah kecuali kalau dia boleh terhapus. Kalau tidak, kalau boleh vektor pun tak perlu vektor. Okeylah, bahas saja langkah-langkahnya. I think it's almost the same. Just that banyak benda kamu perlu perhatian. Langkah pertama. So, langkah pertama always let x² plus 1 x minus 1 2x plus 1 a per x b per x minus 1 sampai di tepi lah kamu terus ulang. So in fact bila kamu darabkan, kalau kamu agak pasti sudahlah, teruslah x² plus 1. Okay. Yang sebelah sini a perlu darab dengan apa? X tolak 1. Sebab pembawa yang baru perlu x, ada x, perlu ada x tolak 1, perlu ada 2x tambah 1. Tapi dia sendiri sudah ada x sudah. So dia hanya perlu darab dengan x tolak 1 dengan 2x tambah 1. B pula perlu darab dengan x dan dengan 2x tambah 1. C pula perlu darab dengan x dan x tolak 1. Yang bawah kalau kamu tak mau tulis, tak perlu tulis, nanti akan sama kan? Okay. So when you compare, be very careful. Siapa yang jadi kosong, siapa yang tak jadi kosong. Yang paling senang? X sama dengan? No. No. Yalah X sama dengan? 1 bukan paling senang. 1 tolak No, nanti kamu akan terlupa. Yang paling senang ialah kosong sebab dia ada X. Ada X. Tidak X. X tolak kosong kan? Kosong. Tidak? ini Kita akan dapat X1. Dan juga jangan lupa sebelah kiri ya. Kiri pun perlu kira nih. Kosong square tambah 1. Siapa bukan kosong? Iyalah. Oh iya. Okay. Tertimbul lagi. Kan dia ada X.
Iya. Dia ada faktor X, dia ada faktor X tolak 1 dengan 2X tambah 1. Betul. Itu dia tak kosong. Ada ini. Oh. Iya kan? Jadi sama satu kan? Negatif 1 dash E. Ya, E. So E1 kan? Negatif 1. 1. Ai. Negatif 1. Oh, negatif 1. Negatif. Negatif satu. Negatif 1 E. So E sama negatif 1. Negatif satu. Satu. Iya satu sih. Betul. Negatif 1. Negatif satu. Satu. 1 sama dengan negatif E. E sama dengan negatif 1. Ya, sekarang. Itu penting akhirnya saya maaf. Satu kan? Satu kosong. Ya. Hati-hati ya pengirannya. Lepas itu kamu guna 1. Iya. Iya. Which means this is 1 square plus 1. So 1 E kosong, C kosong, B. Bukan, tak boleh. B 1 Boleh kalau tulis. 3. 3. 2/3. So untuk Kalau C letak 2 negatif 1/2. Kalau sudah kan dapat nilai AB, jadi mana-mana. Oh, 1/2 lah pakai kosong kedua. Kasih kosong yang lain. iya. ada lagi, Bang. Boleh juga kamu letak 2, Negatif takut 1/2. lagi lah banyak. Negatif 1/2 square tambah 1. Tapi banyak pecahan lah, so be careful. Iya sih. C negatif 1/2 and kita guna kalkulator negatif 1/2 tolak dia. Lepas tu pengiran semua ni guna kalkulator aja. 3/2 lah kan? Negatif 1/2 tolak 1. Negatif 3/2 lah kan? I don't know, kalau saya akan guna kalkulator. Sebab Saya dia rasa dia 3/4, 5/4. Negatif 1/2. Kuasa 2 dia jadi 1/4. X square tambah 1 kan? Tidak, yang C. Sebab yang lain itu kosong kita kan? Ya, tapi depannya X square tambah 1 kan? Depannya. Kamu sedang cakap yang mana? Depan yang ini Kalau ke depan ini? nanti jadi 1/4 kan? Ya, so 5/4. Tapi 5/3. gunalah kalkulator je kira-kira. 5/12. Janganlah susahkan hati. Tidak, saya yang saya maksudkan yang dari square itu. Oh, Negatif ya 1/2 3/2. tolak 1. Lepas tu cek. Yes. Tulis dulu jawabannya. Answer. Why? Yes. Jawabannya 5/12. Tutut. Hah? 5/3. X square plus 1 X minus 1 2X plus 1 E negatif 1 negatif 1/X. Kalau B macam mana tulis? Dia 2/3. So 2 di atas, 3 di bawah, barulah kurungan X tolak 1. X tolak 1. 5/3. Mau dapat 5/3 kan mesti? Ya. After that, saya mak dengan apa? Tidak. Si masuknya lah di kalkulator. So. Ya. Kamu masukkan nilai ataupun masukkan formula baru masukkan nilai itu ya. Dari keluar. Oke, ini pula cek dulu apa? No. Perlu buat apa? Perlu buat long division. Ada lagi? Faktor. Ya, perlu faktor. Tapi bila kamu long division, faktor dulu ke long division dulu? Long division dulu Iya, kan? nanti kalau perfect. Iya, betul. Kita paksa kita. X cube X square minus 2. Tiada X square ke dia? Tambah lah kan? Kosong.
panjang lagi kan. Yo, panjang nih. Bakalan Oke. X. Tambah. Oh, reminder yang kita Masih boleh buat? Masih? Boleh. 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 SQ kan? Iya, satu lah. Ini kita hapus dua lah. Tolak 2. Tolak Bukan tam. tempat X Oh ya. tambah 6. Tolak kan. Kita kan tolak kan, tak boleh tambah. 8X tolak 8. Kan? Oke. Kenapa? Ini macam mana kita buat? Dia punya partial fraction, no? Pisahkan dia kan? Itu sama dengan kasih bagi X tolak 2 kan? And then tambah 8X per 8 per X plus 2X minus 3. Baru faktor. Yang perlu kita faktor dan juga Partial. partial fraction. 3, 2 tolak 3 kan? Kita ikut persamaan asal berapa? Tolak 3 tambah 3 tolak 1. Jadi bila kita lihat itu di mana? Mana 3? Mana? Itu bukan 3 loh. Mana ini? X kuasa 3 tambah Oh ya, sorry. Di atas X kuasa 3. Apa? Itu kan. Iya, kenapa? Jadi partial fraction kita hanya buat untuk Reminder. bagaimana? Yang Inilah. reminder. Tetapi nanti bila kamu tulis balik jawaban akhir, jangan lupa ini. Jawaban akhir lah. Itu lah. Nanti ada tak susah. So maksudnya bila kamu let, kamu let saja yang ini. Tapi jawaban akhir jangan lupa bagian pertama. Begitu. Tidak sayang. Hilang makan. Hilang semua markas. Tidak lah. Nanti. Sekali lah.
Kalau sangat tenang, saya masalah. Kosong. Ya, selebihnya. Hai. Kosong. Saya dapat ini, sir. Salah, Pak. X sama 1. 8 tolak 8. 8x tolak 8. Iya, pula. Kenapa 1? Jadi, x tolak 8. E tolak 8. Betul kah? Ya, sir. Nak kamu tengok betul kah? Betul. 8x tolak 1? Nah, 8x tolak 8 sebenarnya 8x tolak 1 kan? Oh, kebetulan. Tuh. Oh, iya, sir. Iya. Tapi nggak pernah dia salah juga. So, maksudnya bila kamu tulis, pastikan tulis yang asal. X cube plus x minus 2. Jangan lupa x minus 2 nya. Jadi E 8 per ini dia. Iya, kenapa x? Tolak 1 tak potong kan? Enggak, apa lah? Tanda ambil yang B kan kosong. X tambah 3. Yang penting semak lah. Ganti nilai di kiri dan ganti nilai di kanan, sama ke tidak? Sebab dia ada faktor sebutnya x tolak 1, which is 9. Oh. Mana Betul. yang salah? Ini baru x tambah 3, x tambah 1, x tambah 2. Ini bagi 9 bagi 9. Sebab ini enggak terpisahkan kan. Kebetulan dalam kes ini. Okay, next. Apa tu? Satu lagi. Satu je. Ini lagi. Ini. Kan kita pisahkan begini, lepas ini kita dapat sudah di kosong. Ini pada sini kosong juga. Patutnya ada, tapi kebetulan kosong dalam kes ini. Biasanya adalah. Kan jadi. Okay, so penting cek sebab biasanya dia bukan soalan partial fraction. Kita buat partial fraction sebagai sebahagian daripada soalan itu. Okay, because very often the resultant partial fraction needs to be used for further part of the exam question. So kalau partial fraction kamu salah, lepas tu kamu mau kami lagi, jadi semua akan salah lah. Okay, saya check lah cepat je. Okay, sebaliknya bila di bawah adalah quadratic yang tidak boleh difaktorkan, okay? X square plus 1, X square plus 1, X square plus X plus 1. Kalau di atas number ke X ke 2X tolak 11 ke pun tak boleh kita buat apa-apa sudah kan. Tak boleh kita terus bahagi. So bermaksud kalau di bawahnya quadratic, di atasnya mungkin juga dia number, tapi mungkin juga dia ada X. So kita kenalah letak linear. Contohnya BX tambah C. Okay, tapi pastikan dia memang bentuk yang no real roots. Kalau X square tolak 1 kita faktorkan. Okay, so contohnya di sini 7X
Di atas X, di bawahnya X square. So memang tak perlu long division dan juga tak perlu factor. So terus saja kita lihat. Hanya di sini masalahnya, bila kita solve ABC itu kena apalah, kena compare coefficient lah kadang-kadang. Because we have A per X tolak 2, B per X square plus 1. Betul? Dah. BX plus C. So we're gonna end up with 7x plus 1, AX square plus 1, BX plus C, X minus 2. So yang boleh kita substitute hanyalah X sama dengan yang sedang substitute. Kenapa BX tambah C? Sebab di bawahnya X square plus 1, we know that di atasnya mungkin linear. Sebab walaupun dia X, ya kan, kita tahu tak boleh sudah divide kan. Bila kita buat long division, dua apa? Dua saja yang kita boleh ganti. Kita kasih dia pilih bentuk Bentuk mana? BX tambah C. Ya, maksudnya dia linear kan. Ada X, ada number lah. X sama dengan 2, 15 equals to 5A. A equals to 3. Lepas tu ganti apa lagi yang jadikan dia kosong? Macam tiada sudah kan? Nah, ini yang guna apa yang kita belajar itu. Kalau kamu ganti lagi, kamu akan dapat persamaan yang ada ABC. Tak boleh solve. Kalau X sama dengan kosong, ada ABC. Oh, ada A dan C. Oh, boleh juga. Not bad. jadi C. Nah, lepas tu ganti A lah. C negatif 2, 1. Satu lagi? Nah, satu persamaan lagi? Gantilah apa-apa nilai. Lepas tu gantikan A dan C. Boleh juga. Tapi tak terus susah kan? Susah. Compare coefficient. Yalah, kalau kamu tak pandai compare coefficient, boleh guna cara itu. Of kamu apa? X square ke X? Kita pulang lah. Saya sama dengan 3. Kenapa masalah ni? X pun boleh, X square pun boleh. Kita pulang. Kalau X Ada X square sih. Oh, ada X square juga. kosong kan? Ya, 7 sama dengan Sama 2. Juga bisa. di mana ada X? A tak ada X. Kita ada X, kita B itu. BX BX. tambah Dua juga tuh. CX. Ada C. Ada B dan C. Kalau X square? Kalau X square 1 Compare B Sebelah sini X kosong. Ada A, ada B. ada B. Selesai? Boleh selesai. Banyak cara lah ini, baik. Akhirnya yang penting solve. Check. Okay. Ya, B negatif 3. Tambah B. Yalah, yang last boleh ganti ataupun guna coefficient of X. So B is negative 3. So compare So compare constant. constant lah kan? Yo kan? Constant ya, senang. 1 sama dengan Sama dengan Ya, pasti. A. A Negatif 2C. negatif 2C. Good. Ya, negatif 2C. Alright. Masuk A. Okay, same up.
3. Now, how you going to write the final answer? Bx tambah C plus B nya negatif 3 kan? Negatif 3x plus 1. Actually nothing wrong kalau kamu mau leave it aja, tidak ada masalah juga kan? Atau 1 tolak 3x. Tapi kalau kamu mau tulis tolak, then make sure this is 3x tolak 1. Tapi jangan tolak 3x tambah 1, ataupun 1 tolak 3x boleh juga. Penting? Semak. Masukkan nilai ataupun nilai yang boleh senang kita kira. 71, 8, 101 3 per 8 29. Sama kan? Okay, next, yang ini yang tricky sedikit lah. Sebab contohnya, kalau kita ada x tambah 2 atau x tambah 1 square, macam selesai lah kan? Sebab di bawahnya square, di atasnya 1 kan? But x tambah 1 di atas x tambah 2, boleh kalau kita jadikan x tambah 1? Right? So dia akan jadi apa? 1 per x tambah 1 tambah 1 per x tambah 1 square. Right? Kan? Bukan 1. Tidak ada pernya kan? Ada. Yang pertama itu akan jadi x tambah 1 per x tambah 1 square. So bila potong-potong tinggal 1 per x tambah 1. 1 per x tambah 1. Ya. Yes. Yang mana? Yes. Dia akan jadi x tambah 1 per x tambah 1 square tambah 1 per x tambah 1 square. Kan? So potong-potong. So kita akan dapat dia bila dia x tambah 1 kurungan square. Walaupun dia square, dia tak sama dengan kuadratik tadi. Kuadratik tadi adalah tak boleh factor. Ini adalah kuadratik yang repeat, berulang. Dan kita nampak dia ada 1x tambah 1, dia ada 1x tambah 1 square, dan di atasnya bukan x tetapi number. Okay, so x tambah a square, tapi di atasnya ab. Banding dengan tadi ya, yang tadi di bawahnya kuadratik, di atasnya linear. Okay, tetapi yang ini bila kamu buat pecahannya berhati-hati, sebab bukan begini ya, bukan begini sudah. Sebaliknya kita ada x dan x square, so bawahnya x square. Sama lah kan, 1 per 4 tambah 1 per 8, di bawahnya bukan 32 kan, tapi 8. Tapi lepas tu tengok balik lah perlahan-lahan. Ini 8, 4 jadi 8 kena darab 2, 8 jadi 8 tak perlu darab. So x jadi x square kena darab x, x square jadi x square tak perlu. Paling tinggi paling tak payah ambil dari orang lain. So ini y x square, seperti x square y lah, tak apalah.
So tengok satu persatu lah. So A sudah ada Y, so perlu darab X square. B sudah ada X, so untuk dapatkan X square Y, Bx perlu 1 Y. C Y Y je sebab dia ada X. Ada sudah. Jangan lari guys, jangan lari. Tinggal sudah aku. Oke, so coba dulu LED ini. Yang mana, B kan? B ada X. Oh, bawa X yang kedua. Tapi kita mau jadikannya X square, so kena darab X. 1 X lah. Darab X square. Oke, so ini tukar bentuk. Ini seperti ini bagian lain lah. Ini yang kita mau lihat itu. So X tolak 3 E. Lepas itu X tambah 1 square, dia ada 1 X tambah 1 dan satu lagi X tambah 1 square. Di atasnya B C X tambah D. Sebab square kan? Ah, no, tidak, C saja. Ini bukan situasi ini ya, ini situasi lain. Di atas kan. C aja. Yang atas kan. Yang atas apa? Ada. Yalah. Ini kan. Yalah, masa kamu buat soalan mana ada atasnya? Wah, kan semua kan dalam otak kamu. Begini Ustaz. Ngajar. Oke, yang kedua atas yang mana? Oh, disebabkan yang Tengah. repeating factor. Repeating factor. Repeating factor. Bila X tambah 1 Ingat square kan dia tadi akan di atas tuh repeating factor disebabkan yang ini. Rupanya ini. bawah repeating factor. Ya. Maksudnya tak kira atas itu apa sebenarnya. Ini masih akan repeating factor. Jadi di sini kita paham sudah nambah saja ya. Tidak ada X-nya. Ya, ada X. Di sini. Kalau dapat X tuh nah. Tapi kalau dia tidak apa-apa, dia hanya tambah X tambah 3 square. Sudah kan? X tambah 3 dan juga X tambah 3 square. Atasnya AB juga. Tiga. Iya, Betul. AB juga. Ada X. Ataupun perlu buat long division dulu. Nah, Kenapa? ya. Soalannya saya tanya aja. Ya pulau. Sebab kita tak semak kan, sepatutnya kita semak. Ini pas di bawah. Get used to it lah, sentiasa semak dulu. Oke, ya ini pula. Apa ini? Oh, maksudnya yang penting repeating tuh yang begitu. Iya, dia ada X Maksudnya terpisah lah. Ada 3 maksudnya ada gitu. Ada E per X kuasa 2. 4. Sebab X kuasa 2 ini sendiri adalah repeating factor. Kan? Iya, repeating 3. Maksudnya 3. 4. X square, X minus 2, X minus 2 square. Kedua-duanya adalah repeating factor. X square ialah repeating factor. Kan? Nah, X square, apa beza X square dengan X tolak 2 square? Iya. Dua-dua pun repeating factor. Iya. Dan dia bukan case ini. Sebab itu yang tak boleh factor. X square ialah X darab X kan. Kalau X tolak 2 sejak Dan 3 lah. Nah, Dan 3 lah ya. Kenapa jadi 3? Sedangkan yang di A Maksudnya X square itu, yang penting orang paham X square itu pernah pisah kepada ini. Kan? X square ialah repeating factor. So ada 1 X square. Udah oke. Nah, ini kebetulan X tolak 2 pun repeating factor, so itu pula pecah kepada 2. Itulah dia 4. Oh, maksudnya.
Kalau di kuasa 3 walaupun kita tak biasanya soalan tiada begini. X kuasa 3. X terus S ke mana ada X? X plus 1 X plus 1 square X plus 1 cube. A B C. Ada di Tiada. tali atas. Kan dia 4. Tapi of course soalan tak akhir ni tak perlu buat lah kan. Sebab sudah dibuat C-nya 1 lah, AB kosong lah. Kan? Yang soalan akhir tu bah. Tak perlu lah buat lah kan, AB kosong C1 lah. Tak perlu tahu sudah jawapannya. So dia ikut kuasa tertinggi. Macam mana? Yang mana? Yang ada berapa? Enggak lah, ini example saya tak patut saya letak 1 di sini. Ada. Kalau kamu buat pun kamu akan dapat A kosong B kosong C1. Ya, berlainan dengan ini ya, ini lain sebab ini kamu nampak di X. Bukan nombor sudah. Oke. Be careful when everything combine. Oke. Ini combine sudah. Nah, beritahu saya. Ini bentuk apa? That saja. Ada repeating, ada yang tidak. Apa tuh? Jadinya apa? Buat 3. A per X square tolak 1. No. X plus B. Oh iya sir, maaf. Bukan, yang ini nih sir, ada 2. Faktor dulu yang X Ya, tolak always 1. do the first step, check long division dan check factor dulu. Yang pertama boleh factor, yang kedua repeating. Jadi ada 4. So, yang pertama itu A per X plus 1, B per X minus. Oke, 2. Then repeating X tolak 2, X tolak 2 square. C, D. Oke. Hati-hati dulu di step ini, sebab kalau step ini salah, semua salah. Iya kan? Saya maksud tulisan. Tadi kuasa mana yang dia beli X tu sir? Kalau dia ada Tidak kuadratik boleh. yang tak boleh factor. Tidak boleh factor. Tidak boleh kan sir? Nah, itulah kamu semak dulu dia Jadi, factorization. kalau contoh yang bawah tu Oke. X square tolak 3 X square plus 1 tak boleh factor kan? tolak 3. Mana tolak 3? Pura-pura lah sir. Bukan sir. Yang ini Contoh apa begitu, ni? contoh lah begitu, bukan pura-pura. X square tolak 3 tadi kita sudah buatkan. Itu kalau X square tolak 3 sebenarnya boleh factor. But normally tiada question begitulah. X square tolak 3 sebenarnya boleh factor. X plus square root 3, X minus square root 3. Kalau dia X square plus 3 yang tak boleh factor. Kalau minus sebenarnya boleh factor, tapi biasanya tidak. Semua nombor sir. Tapi semua nombor kalau minus boleh factor. Apa? Sebab dia X square tolak B square kan? X square tolak Bukan. A square tolak B square sama dengan A plus B, A minus B. Bermaksud A square tolak B boleh kan factor? Boleh. A plus square root B, A minus square root B. Boleh factor lah, tapi ini tak akan lembut cantik. Jadi yang satu tu pun sebenarnya macam gitu tak sih? Yang mana? Ini? Yang X Tolak kuasa 2. square root 1 tu jadi 1 juga. Dia X square tolak 1 A. Sebab square root 1 ialah 1. Square root 1. Itu X square tolak 1. So yang ini? Yang depannya? Sudah? Kena perhati Nah, dulu. pikir dulu. Pikir, Ini jangan ada tersilap. 3 juga. 4. Apanya? Apa 3-nya? Apa 4-nya? Tulis dulu. Mesti. Nanti salah juga. Salah tak potong lah. 1 per A per X 3 3. kan? X square ialah repeating. X square. X square. Atasnya A, B. Yang ini X square plus 1. Silah. X tidak bisa X. Ya, si X plus D. Oh, so ya kan? Ini Kuadratik yang tak boleh factor. Kuadratik tak boleh. Ini tak boleh factor, so dia mungkin ada remainder yang linear. Kan itu sebabnya kan. Kuadratik yang tak boleh factor. X
kecil kuadratik atas 545. Hanya ini special case sebab kalau di repeating kita tahu boleh pecahkan lagi kepada 260. Oke, last example. Ada satu lagi tadi. Woi. Ini boleh faktor nih, satu boleh. Yang mana boleh faktor? Yang paling depan. Apa nih 2 apa? Mungkin lah. Selepas faktor jadi apa? 1 minus 2 plus 1. Iya. Semua ni sir AX plus B gitu. Cek dulu. Oh, cek dulu. Kena cek. Sebab yang pertama adalah faktor dia Boleh ya, boleh kan? x minus 1 square. Ay, Kena kalkulator mo? Ada mas. Kung kena pandai juga guna kalkulator dan tengok adakah dia repeating ke, dia boleh factor ke tak boleh factor. X square minus 2x plus 1. Patut tahu sudah bang. kenapa dia begitu? 1, 2. Repeating. Minus 1 Square. square. Alright. X square plus 3 plus 2 Satu juga. plus 1 plus 2. Plus. Factor lah biasa. Oh. Kan ada satu je, 2 factor kan. Yang ketiga Tidak macam tidak. dia Yakin kan? adakah dia apa? Adakah dia imaginary number? Kompleks ke tidak? Tengok kalkulator mo. Kompleks. Ada I tu. Kompleks. Jadi Kalau kompleks jangan. kenapa kita kali begitu? Kalau dia tak kompleks sebenarnya boleh dibuat juga, tapi biasa kita tak buat. Kenapa kita potong? Kena anu. Factor dulu. Factor dulu. Nah, itu kita segan. Wow, besarnya. Jadi berapa nih? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 lah. 3 lah. 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8. Tulislah sendiri dah. Cukup buat tempat. Bukan 4 ya. Dah tahu? Yang ini ada 2. 3, 4, 5. Yang ini yang 5. Tapi ada anu kan sih, ada B. Jadi B. C, D, Apa benda dia? Masuk ke dalam. Enggak ada kalau sini tengok. E. Oh, 6 lah. Last F. Elah 6 anon lah. Nah kan. Kalau biasanya taklah soalan begini, just as a practice. Supaya kamu nampak bila X plus B plus C itu dia banyak case. Kan? Dapat paling-paling yang macam di bawah itu je. Tapi itu pun kalau kamu silap pada awal langkah pertama, salah. So, one example je. Yang lain, latihan kan? Okay. Mesti lah gitu lah. Okay. So, first step, partial fraction, long division, tak perlu. Factor, memang sudah factor. So, let's. Ay. Oh. Jadi kembang. Kenapa mau kembang? Supaya kembang lepas tu factor balik. A per X plus 1, B per X minus 1, C per X minus 1 square. So langkah seterusnya yang kena berhati-hati, jangan tersalah siapa darab apa. Sebab dia bukan darab silang sudah. Jadi A perlu darab siapa? Justru. Dia ada X plus 1 sudah. So X minus 1 X minus 1 square. Kita mau apa? Dan dah ambil yang minus 1 satu sir. Yes. minus 1 square kan? Yang di bawah B sir dan dah No, that's why kamu kena faham balik yang ini tadi. XK. Kamu kena faham balik yang ini.
Yang 8 Pak. Sebab pembawanya bukan kita darab semua. Pembawa sini bukan kuasa 3. Sebab x minus 1 square bukan kita darab pun. Supaya dia kasih sama bawah. Kita bagi pembawah yang paling Tinggi. kecil sebenarnya. Tinggi. Gandaan sempurna terkecil ISTK. ISTK kan. Kamu semak balik dengan inilah. Yalah kan sepatutnya kita tulis di bawah, tapi malas tak payah tulis. Kita samakan dia punya pembawa. Oke. Sama. Manakala B pula dia hanya ada x tolak 1. Darab 1 lah. B X So salah 1. x tambah 1 x tolak 1. Kuasa 2 tuh. Mana kuasa 2? Oh iya. Jap. Yes. Oke. Mau banding ini dengan ini kan. Tapi So x tambah 1 perlu darab? Belum. apa dia? X tolak 1 kuasa 2 kan sir? Enggak, sebab dia sendiri sudah x tolak 1. Jadi X. Macam tadi okey pula. Berarti ya kalau x y sama juga. Sekejap. Dia darab dengan ya. Dia darab dengan x Itu tolak seolah-olah 1. pula dia ambil orang lain. Tapi kan ganunya banyak. Yalah, sebab dia kan begini, sini x tambah 1, Itu dia sini juga x orang tolak lain 1 punya dia. square. Kamu pula B per x tolak 1. So sepatutnya kamu kena tulis darab dengan apa? Iya. X tambah 1, x tolak 1, x tambah 1, x tolak 1. Penyebut ya, penyebut. Iya. C pula X tambah 1. x tambah 1 je. Oh. Jadi apa kita mau nampak di sini kan? X sama dengan 1. Dengan x sama dengan negatif 1. Boleh, sudah 2. Tinggal 1 kan? Iya, Oh. negatif 1 dan negatif 1. Lihat. 1 Iya, sama dengan 0 0 kosong. Rosi. Senang. Sebenarnya kita tak fikir nak cari A ke cari B ke cari C. Kita ganti saja benda yang jadikan kosong, otomatik senang kita kira. Dicari. X sama dengan negatif 1. 1 lah. Kan? Apa? Negatif 1 pula. X. 2. Siapa bulan kosong? C. C. Dengan B. So tinggal E negatif 1 tolak 1 square. Tempat E. Hai. Kak. Jangan boleh tersilap di situ, benar-benar situ. Sayang. E sama dengan 1/2. Aku tinggal 1 lagi. Up to you lah, kalau sudah ada E dan C, kalau kamu guna nilai kosong pun boleh juga ganti E nanti kan. Ataupun Kita tengok dia punya. kita mau cari B, kamu tengok di B atau apa special, at least dia ada square lah kan. Kalau saya akan guna square lah. Senang sikit. Kalau square Kosong. kosong sama dengan B 1. B. tapi jangan terlupa tengok benda lain. E. A ada ke square? Ada. Dia ada x square lepas tu darab A kan. Iya kan? Which means is A plus B. Be careful lah, tapi apa pun, if you make it a habit to check, kalau tersilap pun kamu akan tahu. Lepas tu masukkan. Okay. Sebab ada pelajar dia begini, A ganti, B ganti, C dah tahu so dia bagi kembang semua ni. Jangan, mau mistake lah kan. Biasa kamu. Atau kalau kamu tak mau koefisien kamu gantilah x sama dengan kosong pun boleh juga. Habis? So 2 per x plus 1 x minus 1 square 1 per 2 x plus 1 1 per 2 x
minus 1, minus lah kan depannya. Dan 1 per x minus 1 square. Pastikan semak lah. Nah, lupa saya tulis. Lupa ditulis. Oh. 1 per 2. Enggak saya. Saya tahu sengaja. Sempat terbaik CCL 3 kan yang. Oh, ya Allah ya Tuhan, ini tidak pernah mengatakan. Lagu Semak lah ganti nilai ya. Kalau orang tulis begini, just in case terlupakan itu di belakang. Oh, oke lah.